se ɖe wògblɔ nɔ. Wòye la gblɔ ɖe nu me na bena ame si katã ase la, wona kɔ ɖe la woƒe agbe me. Le eƒe Mawu gã si nènye la, ewòe gatsɔ nya sia nam wòagblɔ ne. Bena mama kple nɔvinyewo siwo le dziƒo teƒe sia, woahã adzikpɔwɔ ke le woahã naƒo wo hã si le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meda akpe na gaƒoƒo ya me bena ewɔ xoxo. Eya ta míado va nɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe na Papa, akpe na Yehowa. Anɔviwo katã siwo le afɔ nya le gaƒoƒo ya me la, mebia wò ŋutifafa kple eŋu ƒe dzidzɔ kple vovo kpɔkpɔ le woƒe agbe dzi. Eka tutu na su wo si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabe wò ɖeka koe nye fiawo dzi fia si ke woayɔ woakafu ɖaa. Woakafu Yesu Kristo, ame si nye Fia kple Aƒetɔ ɖe fiawo katã dzi. Yeƒe dziɖuɖu anɔ anyi tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Aha! Ye nye fiawo dzi fia, Yehowa ye. King of the kings. Hallelujah. Yesu nye fiawo dzi fia. Ŋkɔ le si mi yɔna geɖe. Eye evɔ ɖe miabia se bena ɖe ɖe mienyae nenema. Eha nya mia. Ye miedza eme midza yi za ɖe ya. Míase ha yawo keŋ gbɔe. Hallelujah. Nɔvinyewo. Hallelujah. Nenemae. Hallelujah. Yesue. Saba. Hallelujah. Nɔvinye, ele ha ya se ma. Efiawo dzi fia nye Yehowa Mawu. Yesu Kristo míaƒe ɖela, nɔvinye. Gabe ɖe su lɔ. Ah, mega me megba he ɖe megbe sia. Yesu ale ʋɔtru aƒo nɔ gbe sia gbe. Eya ta dze bena nàtrɔ ɖe ŋuti kaba. Hallelujah. Eya ɖeka koe wodzena la. Ye ma ye ya Yesu Kristo na ɖe fofoa ƒe nuɖusi me. Efiawo dzi fiawo nye nyateƒe ye. Nɔvinye akpe. Bubu katã dze nɛ. Ye ma ye ɖeka bubu katã dze na la nɔvinye. Ao Yesu lɔ wò la. Yesu lɔ mi la. Ao nɔvinye. Mi katã hehe ɖe megbe wo ma hã la. Ao elɔ wò la. O menye nànye eƒe ŋkɔ ɖeɖe ko vɔ ye o la. Menye nànɔ yɔ eƒe ŋkɔ ɖe nume ɖeɖe ko ye o la. Ena be ye ŋutɔ ne dze si wò be ye tɔe nenye la. O nɔvinye akpe bena menya bena Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la ka asi ŋutiwò la eye nàtsɔ ɖokuiwò na Yesu blibo azɔ la eye ɖeɖekpɔkpɔ anye tɔwò la. Elabe eya koe nye agbea. Eya me agbea le. Eya me agbetia ye nye agbetia agbe ƒe vivia. Eye ye nana agbedidi na ame. O aɖu agbe le eme ye ŋutɔ la kpɔ dzidzɔ akafu ye ƒe ŋkɔ la. Nɔvinye va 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 Yesu le yɔ nu. Yesu le yɔ nu gbe sia gbe. Mègase dzi me o, mègase tame o. Menye tsɔtsi ye ɖena ame o. Menye wò tsɔtsi si ke yi le ye la ɖe o. Yesu ye ɖena ame. Nakpɔ be fi si ke le yiyim womele nyateƒea gblɔm o la, do le afi ma ne nàdi teƒe ne nàva subɔ Yesu Kristo. Nɔvinye akpe le gaƒoƒo ya me bena míegale Aƒetɔ la ƒe ŋkume ne míakudo míayi ɖe yeƒe nya kɔkɔe la me. Mawu nenɔ kpli gaƒoƒo ya me eye wòana bena yeƒe ametakpɔkpɔ si ke ƒo ametakpɔkpɔwo katã ta la anye gomekpɔkpɔ nɔ kple wò ƒomea katã. Elabe Yehowa lɔ̃ mí ale gbegbe. Elɔ̃ wò hã. Elɔ̃ míawo katã. Vɔ nu ka ta ye mí matrɔ ɖe eŋuti abe eviwo ene o? Ne etɔ ɖe dziwò la, edze be eɖo la dze si toa. Ye tɔ hã le adzesi wò be eye edzi o. Eye ye tɔe nènye. Ɛ míeyɔna Yehowa. Míegblɔna be Yesu. Míegblɔna be Mawu. Míegblɔna be Yesu Kristo. Eye eƒe ŋkɔ bubu nye menye. Menye ame si menye. Elohim, El Shaddai, El Lion, El Olam, Yehowa Jireh, Yehowa Nisi, Yehowa Shalom, Yehowa Yehowa eh, Yehowa Shalom, Yehowa Sabaoth, Yehowa Makadesh Makadeshen, Yehowa Rois, Yehowa Chidekenu, Adonai, Theos, Kyrios, Despotes, Father, Almighty, Alpha and Omega, Aʋafia, Yaʋamatsiaʋa, Kitikata, Yehowa Zebot, Elo, Elo, Eloa, Ele, Ele Gibeo, Ga, eh, Gatamatu, Ezobinu, Agakpesese. Aleluya. Miyɔ akɔ yawo katã na Yehowa la be kɔ sugbɔ le fi le eƒe nukunudɔwɔwɔwo ta. Eya ta ya ame sia ame tsɔ ŋkɔ nɛ vovovovo. Aleluya. Ezɔ ezɔ tɔdzi tɔdoga ezɔ tɔdzi tɔdoga. Eye ezɔ aƒudzi aƒudoga. Aleluya. Edze edze kpe dzi kpea tu wɔ. Atsiaƒu kpɔ eye wò eye wòle ka egbugbɔ ɖe megbe eye eto eto wotso kpekpekpe le eƒe ŋkɔ. Ŋkɔ le Yehowa si. Avua dziɖula, efiawo dzi fia. Yehowa ŋusẽkatãtɔ. Míeyɔa ŋkɔ yawo gbe sia gbe eye míeyɔa via hã ƒe ŋkɔ Yesu Kristo eyawo katã yi. Ne ŋɖe be yeawɔ keke koa be Mawu ao Yesu míenɔa yɔm nenema. Ɖee azɔ míabia mía ɖokui se bena ɖee ke míenɔa yɔm mínya eƒe ŋkɔ anɔ yɔyɔm be ye nye Yesu Kristo, ye nye Mawu, ye nye Yehowa, ye nye ŋusẽkatãtɔ, ye nye Elohim, ye nye El Shaddai, El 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 Yehowa Jireh, Yehowa Sabaoth, Yehowa Zebaoth, ŋusẽkatãtɔ, aʋafia yaʋamatsiaʋa, zɔbiɖu ƒe Mawu, agakpe sesẽ matrɔmatrɔ, ye ɖu fia ɖe anyigba fiaɖuƒewo katã dzi, ye na Dagon ƒo kpologo, eye ye ɖu gbɔgbɔ vɔ̃wo katã dzi. Nyateƒe wònye. Yeƒe ŋkɔ sɔgbɔ ale gbegbe. Yeƒe ŋkɔe nye menye. Si ke nu si ke menye eye megblɔ be menye to na to ne Israelviwo bena yeƒe ŋkɔe nye menye be menye dɔm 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 ɖe ɖe mia gbɔ. Ŋkɔ vovowo le si ebe ŋkɔ ma nɔ yɔna yi ɖa tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Elabena ame ɖeke megasɔ kpli ya ma o. Eya ɖeka koe nye Mawu. Eye via si wòtsɔ ɖe mia gbɔa, eya ɖeka hã nye ɖela. Eye esi ke nènya eƒe ŋkɔwo nene ɖe, ɖe ekpɔ be eye ŋutɔ hã dze si ye ewò si ke nya eƒe ŋkɔwo nenea? Aleluya. Esi míawo míenya eƒe ŋkɔwo alea ɖe, ɖe eya hã dze si mí alo nya mía? Aleluya. Esi ke mínya yeƒe ŋkɔwo leke ɖe, ɖe eya hã dze si mí alo nya mí mahã? Medi be nye kple wò míayi ɖe Biblia me zã ɖe ya. Megale biabia sia wɔm na wò be ɖe ɖe Yehowa nya wò nya wò abe ame si ɖoa dzi ɖe eŋu enea? Ɖe Yehowa nya wò abe ame si ɖoa edzi ɖe eŋu enea? Elabena nye be enya enya ame ɖe tɔ la, amea la nya wò bena eye tɔe nènye. Eye wò ŋutɔ hã la nya be yenye amea tɔ. Míenya ame geɖewo ƒe ŋkɔ, míeyɔna wo, míeka le asem kudo wo gake ya ɖewohĩ mía kple woƒe relationship alo míaƒe ekadodoa mele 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 leke wòanɔ o. Ke mímagblɔ be ame mawo la wonye míaƒe exɔlɔ̃ dzoɖuxɔlɔ̃ o. Le afi ya la medi be míayi ɖe Biblia me zã ɖe ya eye míayi ɖe Nahum ƒe agbalẽ etagba kpukpui adrea me. Nahum etagba kpukpui adre. Nahum ƒe agbalẽ eta etagba kpukpui adre. Aleluya. Afi ma míaxlẽ le bena Yehowa ƒe dɔme nyo. Enye sitsoƒe le xaxagbe eye wònye ame siwo eye wònya ame siwo ɖoa dzi ɖe eŋu. Aleluya. Yehowa ƒe dɔme nyo. Enye sitsoƒe le xaxagbe eye wònya ame siwo ɖoa dzi ɖe eŋu. Aleluya. Medi be nɔvinye, Yehowa ye nye ame si ke nye dɔmenyotɔ. Enye dɔmenyotɔ na mí. Eya ta eye wòkplɔ eya ta ye wòna bena yewotsɔ yeƒe yetɔ ƒe tenuvi ɖe anyi ɖe mía ta bena míawo ya míatrɔ zi eyetɔ le eblibodede me. Aleluya. Eya ta mebia bena ɖe ke nenye be míenya Yehowa ƒe ŋkɔ ye míenɔa yɔyɔ gbe sia gbe eye na be míeyɔa mía ɖokuiwo tsɔ ta ɖe ŋkɔ ya ŋuti bena o Mawu subɔla menye. Nye hã medze si Yesue. Nye hã medze si ye Mawu ƒe nyae. Nye hã menya be Mawue nye Mawue. Nye hã menya bena Yesu Kristoe va ku ɖe mía tae. Nye hã menya be Yesu Kristoe tsɔ míaƒe nu vɔ̃ gbɔ yie. Ame geɖewo nye nenema pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Eye gake ɖe míɖo la bia mía ɖokuiwo se bena ɖe ye ya si ke míenya alekea ye míenɔ eƒe ŋkɔ yɔ gbe sia gbe alekea ɖe eha dze si mía. Elabe wogblɔ le xexlẽa me le fiya bena ɖe Yehowa ƒe dɔme nyo, yeƒe dɔmenyonyo tia ta ye eye wòva mía gbɔ ɖo eye wònye sitsoƒe le xaxagbe bena ne eɖo xaxa me la, nàsi ya matso ne naxɔ na wò elabe xɔnametɔ hã wònye. Eya ta nɔvinye, eye wòyi dzi gblɔ bena ɖe ye Yehowa ɖe yenya ame siwo ɖoa dzi ɖe ye ŋu. Aleluya. Enya ame siwo ɖoa dzi ɖe eŋu. Edziɖoɖo ɖe Mawu ŋuti gɔme ɖe nɔvinye. Ame kawo ɖoa dzi ɖe Mawu ŋu o? Biabia nye ma. Nɔvinye mebe ɖe mabiɔ se bena ɖe eɖoa dzi ɖe Mawu ŋu mahã? Alo wò ŋutɔ ɖokui ŋu nèɖoa ŋu ɖoa? Alo wò ŋutɔ ɖokui dzi nèɖoa nèɖoa dzi ɖoa? Edzi si ke le dzi me emewò la, Yehowa tɔ ye Yehowa wɔe ɖe mewò. Eya ta wòdze bena nàtsɔ edzi ma na Yehowa bena nenɔ eme. Ne wò dziɖoɖo ɖe Yehowa ŋuti la, ne wòade blibo. Ne nàtsɔ Yehowa tsɔ wɔ wò sitsoƒe le xaxagbe eye wòanya wò bena ènye ame si ke ɖoa dzi ɖe ye ŋu. Aleluya. Nyateƒe wònye bena egbe ƒe xexea me la, eva tsaka ale gbegbe eye ega ƒe didi vivivowo hã wova tsɔ wova do agbogbo ɖe míaƒe ŋku míaƒe ŋkɔgbe eye míetrɔ zi e, míeva trɔ zi nuka o esileva alo kluvi na ega eye gɔ̃ ame aɖewo tsɔ ga hã trɔ zi woƒe mawu. Ne womekpɔe gbɔ la, womele vovo gbɔ o. Vɔ nànya bena ga la mate ŋu anye sitsoƒe la o. Na nànya be ga la, agbe mele eme o. Ɛɛ, mínya be ga kpea ɖe ame ŋuti wowɔa nu geɖewo ya. Gake menye nuwo kpata ye ga wɔna o. Ga mena agbe ame o. Yesue nye agbenala. Eya ta ye gblɔ bena le yenya ame siwo ɖoa dzi ɖe ye ŋu. Nɔvinye, nu si ke medi be nànya wò trɔ ya alo le gaƒoƒo ya me alo le ŋdi ya ye nye bena ɖe ɖe Yesu nya wò bena ɖe èɖoa dzi ɖe ye ŋua? Ɖe Yehowa nya wò be ɖe enye ye tɔa? Edze be ame si ke le subɔsubɔm la, eɖo la ɖee fia kɔtɛ bena yenya wò bena ye tɔe nènye. Ne mekpɔ ne mekpɔ kpɔkpɔ ɖeɖefia ya le ɖokuiwò me haɖe o la, ke Mawu gba le yɔwò nu fifia. Dɔmenyotɔ le yɔwò nu bena nàtrɔ va ye gbɔ. Ɣeyiɣi nyuitɔ mee nye esia bena nàtrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋuti. Ne nava natrɔ nya wò azɔ me la ɖe, ye tɔe nènye alo ye ye ŋue nèɖoa dzi ɖo. Ye ŋue nèɖoa dzi ɖo. Game hã la, ne etsa la, ela ɖo ela ɖo ŋka o. Ela kpɔ ta o. Yeƒe amenuveve kple eƒe dɔmenyo anɔ dzi o. Yeƒe ŋutifafa anɔ dzi o. Eye alé be na wò ɣesiaɣi. Ɛ Mawu yɔ mí vovovo. Mebe Mawu yɔ mí tɔxɛ. Vɔ egale vovovo hã. Eye ame siwo wòyɔ tɔxɛ la, etsɔa nya na wo, nya tɔxɛ na wo gblɔna. na dukɔwo bena dukɔwo la tɔ trɔ dzime. Elabe ɣeyiɣiawo ɖe me la, ɖeko ame geɖewo gblɔa yayra be nya, Mawu la yra wò la, Mawu la wɔ leke nɔ, o Mawu ya be etsɔ me la nyo nɔ la, etsɔ me anyo tɔ, ee Mawu la yra wò. Vɔ womefiana ale si ke wowɔna kaƒee wotrɔna zina Mawu atɔ eye Mawu va yrana ame o. Ɖeko awɔe Mawu yra la o. Mawu la yra o. O bɔbɔ va tsɔtsi. Mawu la yɔ le tsɔtsia me. O ya va tsɔtsi ya na gale Mawu la yɔ gbogbogbò. Nɔvinye, nɔvinye, me nuawo mele nenema o la. Yɔyɔ si ke míawo míawo mi xɔ ɖe enyateƒe ƒe enyateƒea ƒe gɔmeɖeɖe. Ke Mawu ɖe ʋu ŋku na mi le gbɔgbɔ me. Ke Mawu ʋu to na mi le gbɔgbɔ me. Be míate ŋu ase eye míate ŋu ahlẽ ase gɔme eye aɖe gɔme kitokito na luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔa, ye ta woyɔ mi ɖo. Eya ta gake me evena kaka be ne mele nya ya gblɔm ame ɖewo metɔ sena gɔme nam o la, e, aa, Mawu be, o, kpɔ yeƒe dɔla si ke dɔ ɖe mia gbɔ be migbe be maɖo to la la. Nɔvinyewo, menye nye nya ye o la. Menye, menye Yesu nyo ƒe nya ye o. Yehowa ƒe nya ye. Ke ɖeko wòtsɔ to nya dzi be magblɔ. Eye nyemado gbe gbɔgblɔ o. Meɖo la gblɔe ale si ke wòtsɔe nam ɖo. Eya ta mele gblɔm na wò be ɖe tso egbe dzi la, ne Yehowa mekpɔ nya wò be èɖoa dzi ɖe ye ŋu o la, ke mekpɔ le mekpɔ le mekpɔ de blibo le Mawu me haɖe o. Egbena ya, gake medi be nàdo dzesi le ɖokuiwò me tso gbe dzi bena ɖe Yehowa nagblɔ na wò bena ɖe yedze si wò eye ye eɖoa dzi ɖe ye ŋu. Elabe nyahela gblɔ nyuie bena Yehowa si ke ƒe dɔme nyo la, ye ke nye míaƒe sitsoƒe le xaxagbe le ɣeyiɣiwo katã me eye wònya ame siwo ɖoa dzi ɖe eŋu. Menye be wò ya yenye ame o, wobe ya nya wò bena ɖoa dzi ɖe ye ŋu. Medi be mabia se be ɖe eɖoa dzi ɖe Yehowa ŋua? Le nyateƒe mea, vɔ kafi nàdo dzi ɖe amea Mawua ŋu la ɖe, ye tɔ la nye hafi. Eye leke nàwɔ atrɔ zi ye tɔ o? Enya eya. Nu kee míle didim be amewo nenya eya. Elabena ne menye tɔ o la, womatɔ nya wò bena edoa ŋu ɖe ŋu alo doa dzi ɖe ŋu ɖi. Eye nenye be míxlẽ nu le Psalmowo ƒe agbalẽ Psalmowo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ade hã gblɔe nenema be ɖe, elabena Yehowa nya ame dzɔdzɔewo ƒe mɔ, ke ame vɔ̃ɖiwo ƒe mɔ la buna gbidii. Elabena Yehowa Mawu ɖe nya ame dzɔdzɔewo ƒe mɔ, ke ame vɔ̃ɖiwo ƒe mɔ buna gbidii. Aha! Ame kawoe Yehowa nya? Eye ame kawoe ye, ye wònya be wodoa dzi ɖe ye ŋu o? Ame dzɔdzɔeawoe. Ame dzɔdzɔeawoe doa dzi ɖe Yehowa ŋu. Eye Yehowa nya wo elabe ye ŋutɔe wɔ wo trɔ zi ame dzɔdzɔe. Yehowa tɔe wɔ ameawo trɔ zi ame dzɔdzɔe nɛ. Ye wole dzɔdzɔenyenye ƒe agbe nɔm nɛ. Eya ta wòtɔ nya wo be ɖe. Eye ta wòtɔ nya be wodoa dzi ɖe ye ŋu. Eya tae wonɔ agbe dzadzɛ na yi ɖo. Eya ta wonɔ agbe si ke kafu yeƒe ŋkɔ eyawo katã yi ɖo. Nenemae Mawu dzea si mí ema. Eye tɔ ɖoa kpe dzi na mí bena nyateƒee ame ya la ye tɔe. Eye wòtɔ hã la nya be ye tɔe ne yenye nyateƒe. Elabena gbe sia gbe la, miakui mianɔ asem kam. Gbe sia gbe la, miakui mianɔ nu ƒom. Gbe sia gbe la, anɔ nuwo ɖem fia wò. Gbe sia gbe la, anɔ nuwo, anɔ ŋku yeyewo ʋu na wò. Bene nàkpɔ, nàtsɔ kpɔ nuwo sekrewo, enuxɔxlɔwo si ke ŋku matɔ kpɔ le ŋkuta nu leke o, vɔ le gbɔgbɔ me aʋu ŋku mawo na wò. Eye ava ke ɖe eƒe goglo me ŋutɔŋutɔa dzi. Ne eke ɖe eƒe goglo me ŋutɔ koa, ye ŋutɔ la gblɔ bena, Yes, evinye ya la, edze sim nyateƒe, eye nye hã medze sii azɔ, eye wòdoa dzi, eɖoa dzi ɖe ŋunye. Eyae trɔ zi ame dzɔdzɔe si ke mewɔ. Eye menye eƒe mɔwo katã si ko dzi wòtona. Eye ke ame vɔ̃ɖiwo ya la, wobe woƒe mɔ la abu ɖo wo gbidii. Vɔ Yehowa ƒe dɔme nyo ta, eya ta wòle evɔ̃ɖitɔwo tsã yɔ bena wonatrɔ va ye gbɔ bena woatrɔ zi ye tɔ. Eya ta mele yɔyɔ wɔm na nɔvinyewo katã siwo le afi aɖe. Eye Yesu mekpɔ nya wo be mekpɔ nya wo be ye ye tɔ ye wonye o la. Medi be yɔyɔ sia nava gbɔwò ne nàtrɔ kaba, elabe yɔyɔ esi nye yɔyɔ nyuitɔa, si ke nye Yesu tɔ ya la, ye koe ana wò bena àte ŋu kpɔ vovo le wò agbe egbe agbeŋkekewo katã me. Aleluya. Eye míegayi dzi le xexlẽme be Yehowa dze si ame siwo vɔ̃nɛ kple ame siwo nɔa agbe nyuie nɛ. Alo menya nenema? Yehowa tɔ dze si ame siwo vɔ̃nɛ kple ame siwo nɔa agbe nyuie le yeƒe ŋkume. Edze si wo. Menye nye la gɔme menɔ agbe nyui o. Yehowa dze sim bena ɖe ekɔdzo kɔmla anani afi adzoavi e Josue kple nɔviawo katã ɖe wobɔbɔbɔe be ɖe ye nya wo bena ɖe wovɔ̃na na ye eye wonɔ agbe nyui na ye. Yehowa dze si ame siwo vɔ̃nɛ, vɔ̃na nɛ kple ame siwo nɔa agbe nyui nɛ. Edze si wo. Aleluya. Eya ta edze be míaɖe asi mía ɖokuiwo fuflu, míaɖe asi mía ɖokuiwo beble, ne míaɖe asi mía ɖokuiwo ɖe Yehowa ƒe asi me, ne etɔ nadzra mí ɖo, natrɔ dzra mí ɖo abe ale si Yesu Kristo gblɔ na Nikodemo ene. Eɖo la gatrɔ gbugbɔ gadzi. Ame geɖewo mekpɔ gbugbɔ gadzi haɖe o. Wogale woƒe dzi xoxoa me ko. Eya ta ye gbe ɖe gbe ƒe dzidzi ƒe ƒe ƒaƒã ma egale wo me. Vɔ gake wole yɔ Yehowa yɔ gbe sia gbe abe leke miyɔ eƒe ŋkɔ miyɔ eƒe ŋkɔ ge vovovowo fie ene. Mele kuku bena game su nɔvinye. Le Mawu lɔ wo ŋutɔ ɖo. Mawu di be yeawɔ nukunu geɖewo le agbewo me. Edɔ ti edɔ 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 nu nyui ɖe nènye na Yehowa. Eya ta ɖe asi ɖokui nɛ ne na na wɔ wò ame ma tutu ne nàvo le wò agbeza me. Elabe ye tsɔ agbea na wò be nànɔ eye ye eme ye ke le ayra wò le eme le nuwɔna ɖe sia ɖe me. Le teƒe ɖe kpekpe ke tsɔ afɔ ɖo ayra wò nenema. Nɔvinye. Eya ta ame ɖe biana be ɖe be ame dzɔdzɔe ɖe li mahã. Biblia gblɔ be ame dzɔdzɔe ɖeka hã meli o. Egɔ eya ta ye wòɖo Yesu Kristo ɖa ɖo be ne va wɔ mí ame dzɔdzɔewo na Mawu. Eyi dzi le le Hiob ƒe agbalẽ tagbã kpukpui gbã me le fia be ŋutsu ɖe nɔ Uz nyigba dzi si ŋkɔe nye Hiob. Ŋutsu sia nye ame maɖifɔ. Ŋutsu sia nye ame maɖifɔ, ame dzɔdzɔe kple mawuvɔ̃la eye wòtsri nu vɔ̃ɖi. Aleluya. Etsri nu vɔ̃ɖi ye wogblɔ. Ame kae wɔe ye wòtrɔ zi ame dzadzɛ o? Menye edzi ye Hiob ma ye kpe fu ale gbegbe le eƒe le eƒe dzadzɛnyenye ta. Ekpe fu eye srɔ̃a gblɔ nɛ bena kple agbe Mawu ne nàyi ɖa nàva ku ɖe afi ɖe mavo. Kpɔ leke le ʋeʋẽm la, ewɔ dze anyi le ʋeʋẽm kɔ wò da ɖe kɔkɔli ta. Egblɔ busunya ɖe Mawu ŋuti. Gake Hiob Hiob megblɔ busunya ɖeke ɖe eƒe Mawu la ŋuti o. Elabe ame dzɔdzɔe wònye na Mawu. Ame maɖifɔ ye wònye. Biblia gblɔ eƒo nuƒo tso tɔ ku ɖe Noa hã ŋuti. Noa si ke kpa aɖakaʋua eto nɛ bena egblɔ be ame dzɔdzɔe ye kpɔ ye ta ye koe la kpa aɖakaʋua. Ame kae wɔe ame dzɔdzɔ? Yehowa kpɔe be enya nyateƒe la. Yeƒe dzime kɔ. Yehowa dzea si ame si ke nye etɔ la. Menye míawoe gblɔ be menye Yehowa tɔ le nu me ya ko awo. Mele kuku nɔvinye. Mawu yɔm be mawɔ dɔ ya na ye la, eya ta mele wɔm ɖo la. Nyemekpɔ ame ƒe ŋkume wɔnɛ o la. Nya si wotsɔ de menye ye be magblɔ ye megblɔna. Eye eya ta nagbe le ame ŋuti geɖe. Eye agbekpɔkpɔ suna ame si. Ta minɔ xɔ nyawo, enya yawo kple dzidzɔ. Ne eva mia gbɔ ko minɔ xɔ kple dzidzɔ elabena atu ka mi. Aɖe, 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 aɖe nu gbegblẽwo katã do le amia me. Elabena Mawu ya la ame dzɔdzɔe kple ame kɔkɔe wònye. Eye ame siwo katã nye trɔ zi etɔ la, ewɔ na wo ame kɔkɔe kple ame dzɔdzɔewo, ame siwo fɔɖiɖi mele agbe me na wo o, ame siwo tsri nu vɔ̃ ɖi eye womeganye nu vɔ̃ wɔla o. Wovɔ̃a Mawu, nene wogblɔ ema. Be ŋutsu si tse tso Uz nyigba dzi, si ŋkɔe nye Hiob la, ŋutsu sia nye ame maɖifɔ, ame dzɔdzɔe kple mawuvɔ̃la eye wòtsi wòtsri nu vɔ̃ɖi. Etsri nu vɔ̃ɖi. Aleluya. Eye le eƒe le le ye gbɔ mi gayi ɖe Hiob amewo be le nu siawo katã me la, Hiob mewɔ nu vɔ̃ o eye mebu vɔ̃ aɖeke ɖe Mawu ŋu o. Hiob ƒe agbalẽ gbãtɔ agbalẽ Hiob ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui blaeve vɔ ye gblɔ nya ma. Wobe le eƒe dɔléle me, ha, xɔlɔ̃wo va dzui. Xɔlɔ̃a gblɔ nya maɖinyawo ku ɖe eŋuti, srɔ̃a hã gblɔ busunya gake gblɔ ne srɔ̃a be ɖe, O, leke srɔ̃nye, esi ke enu ke ɖu nyuie ne magaɖu vɔa tsã o. Leke eƒo nuƒo abe abunɛtɔ ene, medzui o, be abunɛ, eƒo nuƒo abe abunɛtɔ ene. Ele be abunɛtɔwo ƒoa nuƒo nenema. Nɔvinye, míwo ganye abunɛtɔwo la, míaƒe nuƒoƒo ne, ne kɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Elabena Mawu yɔ mí be míenye etɔ. Eya ta na be Mawu nedze si wò egbea. Na be Yehowa nedze si wò egbea. Ne nagblɔ bena yeƒe ame dzadzɛ nye ame yawo. Aleluya. Elabena game ɖe li gbana, nɔvinyewo, eye míado dzesi game ya kaba ne enu megava wɔ mí o. Elabena Yehowa la, ye si ke nye dɔmenyotɔ ke la, yi ke ganye eh, nuka o, eh, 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 nuka o, hlɔ̃biala. Aleluya. Ne mi ɖe Nahum ƒe agbalẽ mea ke atagbã to kpukpui eveawo bena Mawu ŋuʋãla kple hlɔ̃biala ye nye Yehowa. Yehowa bia ebia hlɔ̃ eye edzi kunɛ vevie. Yehowa bia hlɔ̃ eƒe ketɔwo eye wòlia nya ɖe dɔme na eƒe futɔwo. Mise nya, Yehowa le ebia hlɔ̃ la eye wòwɔ nu ka o? Ŋuʋãla wònye kple hlɔ̃biala. Ehlɔ̃biala wònye eye wòlia yeƒe eye Yehowa bia hlɔ̃ eye dzi kunɛ hã vevie ɖe yeƒe futɔwo ŋuti, ɖe eƒe ketɔ, ɖe ketɔwo ŋuti, ɖe ame siwo le Mawu ƒe dukɔ yome tim dzodzro. Yehowa le ʋɔnu drɔ̃ ge wo. eye kple ketɔwo siwo nye Mawu ƒe vi, Mawu ƒe viwo si ke Yehowa ŋutɔ nya da ɖia, elabena Yehowa le adrɔ̃ ʋɔnu ame mawo katã, ale bena yeana bena yeƒe futɔwo katã la awɔ ɖeka kple wò. Adrɔ̃ ʋɔnu wo katã, nɔvinye. Eya Yehowa ma ye gbɔ be eblu ɖe atsiaƒu ta. Etete atsiaƒua mia eye wòna tɔsisiwo katã ƒu kplakplakplakpla. Basan kple Karmel woyrɔ eye Libanon ƒe numiemiewo woyrɔ. Etowo ʋuʋu le eŋgɔ. Togbɛwo wo nu ka o wololo gbanaa eye anyigba kple xexeame kpakple emenɔlawo katã wodzo kpekpekpekpekpe le eƒe ŋkume. Ame ka ate ŋu anɔ te ɖe eƒe dziku nu eye ame ka atɔ ɖe eƒe dɔmedzoe dɔmedzoe heliheli la heliheli la nu? Ame kae o? Aleluya. Eya ta Mawu di be míatrɔ ɖe ŋuti kaba. Elabe ne mímetrɔ kaba o la, dziku mawo la va va anyigba dzi le ame le ame vɔ̃ɖiwo kple ame busutɔwo kple ame ma ame ame siwo katã trɔ ɖa le Mawu si ke me wo la gbɔ. Eme be nya yawo Mawu tsɔ na míawo be mígblɔ la, Mawu ƒe nya la, ele be yeadzra nu ɖo, ele yeagba nu, yeakaka nu, yeatsi nuwo nu, yeagba nu, enu, enu, enu gbegblẽwo, eye yeatrɔ ɖɔwo ɖo. Mawu ya meɖɔ la, eɖɔa mí ɖo ye. Me, mewɔ mí ko bena ɖe míanɔ afi ma koa, mígblɔ be mí ƒe kɔ ye ko be mídze si o. Ta ate be yeagba míaƒe agbe xoxo ɖa le mía me. Ne yeatrɔ mí wɔ yeye. Ta nenye be busubɔ, busubɔ gbɔgbɔ le mía me la, atsi tre ɖe agbe le mía me. Aleluya. Ta nɔvinye, Mawu ƒe dɔme nyo na wò la, bena yewo le ŋku ɖo nu siawo na wò, bena nàtrɔ kaba ne nàkpɔ yeƒe amenuveve si ke yɔ gbago na amegbetɔ ƒomeawo katã. Ta medi be nàse nya yawo bena ɖe Mawue nya ame siwo ɖoa dzi ɖe eŋu loo. Menye mía, menye wò yae le gbɔgbɔ be yeɖo ŋu ɖe Mawu ŋu. Menye Mawu menya Mawu menya ye o. Mawu ɖo la nya wò. Yehowa ɖo la nya wò be ye tɔe nènye. Ye va tsɔ via tɔ ɖi ɖa míawo gbɔ eye via va wɔ mí be míatrɔ zi ye eya ma tɔ. Nenema be ame siwo katã xɔe dzi se ye wotrɔ ɖe ŋuti la, wona ŋusẽ be wotrɔ zi Mawu ƒe viwo. Nenemae ne atrɔ zi Mawu ƒe vi ko Mawu ŋutɔ hã la dze si wo be ye vi nènye. Menye wò ya nɔ gblɔm be yenye Mawu vi, yenye Mawu vi o. Ao, Mawu ŋutɔ le anya be ye vie nènye. Nu ya gblɔm mele na mi ya. Ele vevie na viwo, togoviwo mele gblɔm na mi. Elabe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe gaƒo na Togo dukɔa katã na xexea me godoo. Elabe Mawu lɔ̃ mí ŋutɔ. Mawu lɔ̃ Togo ale gbegbe. Ye wòtsɔ nyagblɔɖi adodoewo da ɖe Togo nyigba dzi. Wonɔ nya nyanyuia gblɔ na wo. Menye míatsɔ Bible me verset ɖeka kɔ be Mawu yra mi loo, míawo yra mi. Wova vɔ ko nu kakaka be Mawu yra wo. Vɔ tsɔ mele yayra kpɔ go. Wova tsɔ woƒe gawuliwuliwo va dzɔ na mi vɔ ko mi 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 evɔ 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 wole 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 mɔ kpɔm. Wole mɔ kpɔkpɔ woflu amewo ɛ wobe yɛ mɔ kpɔkpɔ woflu amewo. Vɔ mi mefia wo aleke woawɔ atrɔ zi Mawu ƒe viawo ŋutɔŋutɔ o. Ne trɔ zi ame ɖe tɔ ko eƒe nuwo katã trɔ zi tɔ alo eviwo ɖe enuwo ɖe menye menye viwo tɔ ya evinyewo ɖe enunyewo ɖe menye tɔ ya ɔ nɔvinye mi ɖo ase Biblia gɔme la mi ɖo ase Mawu ƒe lɔlɔ gã si kɔtɔ le mi gɔme ne miatrɔ ɖe ŋu blibo menye ame ŋkume kpɔkpɔ menya ye o mele to kla na mi nɔvinyewo bena ɖe game ke su vivi ɖe ne afɔkɛ ɖe koa ko afɔa le nya ele akɔnta bia gbɔ zeka Afɔ keke le anyigba ɖo ko anyigba le afɔ ahlẽ ɖeka, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃, adre kple kaka eza do ko enye afɔ nana ya ɖe wòtɔ mele hlẽ gbɔ o. Menya o ɖe vɔ anyigba hlẽ o. Mawu tsɔ ɖe be nenye temɔe. Haleluya. Mawu tsɔ anyigba da ɖe be minɔ dzi zɔm ɖe ne anyigba nenye temɔe. Ne yeva bia anyigba be a afɔ nana ya me ya ɖe tso tso dzi gbɔ ke ɖe afɔ aɖo. Anyigba la na kɔnta. Enuwo katã akɔnta nagbe eye woava be amegbetɔ mana akɔnta o. Ta mi edze be mitrɔ Yehowa ŋuti loo nɔvinye. Mawu ƒe dɔme nyo na mí. Ye ta wòle mía yɔm ɖo. Meɖe kuku. Mègana be xɔlɔ̃wo naflu wò de eme o. Mègana be hawòviwo naflu wò de eme o. Nanye nu gbegblẽ wɔla vɔ yeava lé wò ɖe nu me na wòava yi. Eye agblẽ nu wòawɔ nu agblẽ nu agblẽ nu le agbe ŋuti. Vɔ Yesu le yɔwò nu be nava ye gbɔ yeakpɔ ɖeɖe. Eya nyo wu. Eya nyo wu. Aleluya. Ta wo, nɔvi nyɔnu, nɔvi ŋutsu, ɖekakpui mele yɔ nu. Eye menye nye ɖeɖe le yɔ nu, Yesu le yɔ nu, etɔ nɔ mema yɔ o. Ne magblɔ nya ya nɔ nàtrɔ ɖe ye ŋuti kaba. Elabena eye nenema ko atɔ wɔ eye atɔ zi etɔ blibo eye anya wò Yehowa la nya be ye nye fofo. Elabe egblɔ be nye eƒe alẽhawo eye ale eƒe alẽhawo wodze si ye. Wose eƒe gbe eye hã ese woƒe gbe. Ne wofa mɛɛ la, etse se be aa yeƒe alẽ yeƒe alẽ ye ma ye fa mɛɛ. Goa yeva ɖi le xaxa me. Ese ƒe gbe xoxo. Enye ta ale se ƒe gbe yewoanye be ye ma. Nema ke nenye be ele mɔdzi mɔdzi li ma ne viwo yɔ be papa nenye be menye viwo ne yɔ papa ye menye viwo ase megbe menye vi ye ma. Vɔ nenye be nye viwo kɔ gbɔ be papa alo mama koa etrɔ ɖe ŋuti xoxo anya be na ye vi ye. Aleluya ye viwo anya be ye tɔ ye ma alo ye nɔ ye ma. Nenema wòle. Nenema Mawu subɔsubɔ ale ma. Ta mi ɖe asi yi mia mi gba na be amewo nenɔ flu mi o. Amewo le flu mi do atsɔ mi akplɔ mi de nua nugbegblẽ me. Awo mi megbe megblɔ na mi xoxo bena ɖe tsɔtsi le yevo de fia ɖe. Vevitɔ le Australia nyigba dzi ɖe. Menye tsɔtsi o ye o habɔbɔwoe. Womatɔ ŋkɔ womatɔ ŋkɔ ɖe le afi ma o. Nɔvinye, ne ekpɔ afi ɖe le afi ma hã la, mele kuku na wò be nàtrɔ le afi ma. Ne nàtrɔ le Yesu ŋuti nyateƒetɔ. Ne nàva se nyateƒea. Ne me me ne mese nu gɔme nyuie la, gbɔ míado gbe ɖa be gbɔkɔe na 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 axɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Ne nanɔ nuwo gɔme ɖe nɔ nàse nu gɔme kitokito. Ne nànye Mawu vi, ne Mawu nanya wò. Nanya be eɖo adzi ɖe eŋu. Koa ne eyɔe koa eya atɔ nɔ pam. Koa nu si ke di koa atsɔe nɔ. Nenemae. Aleluya. Mi gava ɖo du ya megbe yovo de koa mia gbɔ yɔ o. Ho nyame nyame Mawu le. Mawu le vɔ koa vɔ ɖe. Awo Mawu wɔ ŋɖe nɔ me la ŋdzesi bena eɖo la subɔe. Eɖo la subɔe. Aɖi ɖase ne viwo. Eye afia viwo be ee Mawua ye koe míasubɔ ɖo. Eye mi mava nɔ agbe si gbe du ya me tɔ ene o. Elabena emi tso edu bubu me. Eye egbe la numɔ le dzɔdzɔm le famille me ma. Eye amewo le agbe nɔ abe du ya me tɔ ene. Mawu gblɔ be vie vie ne va du ya me la, kpɔ nyuie ɖe be ganɔ agbe abe dua me tɔ ene o. Aleluya. Vɔ nu ɖe eye nu ɖe menyo ko na agbe gbɔ na wo. Eya ta gbe sia gbe ya me ne nua menyo ko nye agbe gbɔ na wo ɖeka. Ne wɔ nua menyo ko mayɔ ŋkɔ taba magblɔe na wo be nua menyo o. Ne amewo tsɔe de dzi me na wo magblɔe ma. Nyemanɔ kpɔ nyemanɔ sisi na wo o. Nyateƒetɔ la me me mebena o. Nyateƒe la nyateƒetɔ la ye nye agbekpɔla. Mekele nyateƒetɔ ko anɔ agbe didi. Mabe nye ta medio natrɔ asi nyate nyateƒetɔ la. Megawɔ vivi me nu o. Ne Mawu ne yɔ geɖe elabe eyɔ bena nye etɔ. Eyɔ wo ŋutɔ. Nu ke wɔnɔ ŋutɔ ɖokui ne bena elɔe ta meda kpe ɖe eƒe agbe ta. Mawu ne yɔ geɖe be ese nya yawo. O nɔvi nye me be Mawu ne yɔ la, o ya ɖe leke atsɔ ɣeyiɣi sena nya ya ɖe. Eya ta Mawu naganɔ yram ɖo elabena to ya me la, lagatɔ ŋke ɖe Mawu ƒe enyaxɔxlɔ̃ ŋuti geɖe. Eye wò ŋutɔ hã atsɔ Biblia ko ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe la akpe ɖe ŋuwò ne nèxlẽe koa. Haleluya. Ase le si ke tɔ ƒoa nuƒo na vi eye vi kpɔa dzidzɔ tɔa ƒe tso tɔa ƒe nuƒo ŋuti eye wotso aseye nɔa fofoa kafu gbe sia gbe la, ye koe anye domenyinyi na míawo katã ne míayi dzi akafui ɖaa. Nɔvi siwo yɔna kokoko asena eƒe ŋkɔ le Australia nutoa me, le Ballarat nutowo me le Australia, si ke woyɔna be Yesu nyo, Yesu nyo loo, Yesu nyo nɔvinye. Eye Mawu woyram nenema nene ko ye Yesu anyo ta ye woyram ɖo. Eye ta ye megblɔ be la, amewo gblɔ be Mawu lolo. Eye megblɔ be amewo ɖu avua dzi. Elabena Mawu ke lolo ko yina be avu dzi ɖuɖu su ame si. Eye labe ye tɔ nye avua dzi ɖula. Ke trɔ si tɔ kɔ ɖe ye ta ɖu avua dzia, eɖu avua dzi xoxo. Mawu ne yra wò fia. Mawu ne yra wò. Ɛɛ, nyemetsi tre ame ɖeke ŋuti o. Lɔlɔ̃ kee matsɔ de menye be woagblɔ nyateƒea la, ye ko metsɔ gblɔna. Vɔ ame siwo mese gɔme o la ave wo viɖe, woagba ve mi o. La Mawue ƒo nu ƒo, eye be la wòate ŋu akpe ɖe mia ŋuti ne miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ nasu, nade nasu mia si, ne miatrɔ azi Mawu ƒe vi, Mawu nedze si mi. Ne Yesu nadze si mi eye miatrɔ azi Yesu viwo keŋkeŋ asubɔe ɖe du, akafui tegbee, atsɔ aseye adoe ɖe dzi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋkekea nenyo na wò. Eye nenye be zã do la, zã nenyo na wò la, nenye be ŋu keke nɔ la, ŋkekea nenyo na wò hã. Eye ayra gbogbogbò si ke tso Mawu me la, nagbagba ɖe dziwò esi ke ètrɔ zi etɔ la ta le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke magblɔ be, nɔvinyewo le Kristo me, nɔvinyewo siwo le vava Kristo gbɔ va ge fifia, Mawu neyra mia katã bena miawɔ afɔɖeɖe nyui ya ne agbekpɔkpɔ si ke le Kristo me la nasu miawo katã si. Ne miedo go la, miakpla asi kɔ ne mia nɔnɔewo, miagblɔ be mia etɔ ɖeka viwo mienye le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra geɖe. Bye bye.